Aja December 6, 2023, Tangkhul Leisaklongwui Silver Jubilee wui ngasowo sāmida khaleiya itao Khashim Vashum, Honorable Minister, Animal Husbandry, Veterinary and Transport, Manipur. Kala program li sanghaida khaleiyabing, arui khikha Ukhrulwui awunga H.A. Khayaiwo, kala mangāli pamida khalei Luithing, Chairman Ukhrul District Council, kala program li sangmida khaleiya yaokahomabing, Reverend Somi Kasomoshi, Reverend Remember Rimai, Reverend Joshua Zimik, kala khangateiteibingla hili sanghaida lei, arui khikha Tangkhulwui artist bing, athang Master of Ceremonies bing mathālāk eina hāngmihaira. Tangkhul Melody Prince khikha P.C. Makang, kala Princess Shonshon, iva chili samphang kharena. Nawui laa vang nganāchinghaira, kala Tangkhulwui Melody Queen Chungsangla Jajo. Truly, iwui theikhavai nathumva Tangkhul superstar na. Iva nathumli masamphangranglaga nathum laa nganāchingkahaina. Iva permanently iwui Toyota Fortuner li nathum laa sangkahaina. Ukhrul kā kachida 3 hours nganāya. Ukhrul eina katāli 3 hours nganāya. Marakhali, ningshilāk haira, marakhali Dimapur kazangli 5 hours, 6 hours nganāda khaleina. Kala iwui common room lila big TV screen li, YouTube li sanglaga iwui staff katongla nganāngasakching iva. Truly, you are the Melody Queen Chungsangla, kala Melody Prince P.C. Makang, Melody Princess Shonshon. Kala Tangkhul Leisaklongwui entrepreneurs bing saikora, I salute you. Kala rāzangmida khaleiya, ladies and gentlemen, kala press wui ngasotnaobing, nathum saikorali ningshili maramda matailāk eina, arui Tangkhul Leisaklongna ili Guest of Honour da sangkhami vang, I feel deeply honored. Ningshilāk haira. Ina aja atam shiramkhuimara, iva by training kala iwui profession va entrepreneur maningmana. Chieina iva ajiva itao Khashimli atam sāngmeida mingaiya. Hi, a hiva Tangkhulwui one of the successful entrepreneur na. Ava khikha contractor sāmang maningla heavy machinery khalei, hotel run kasā, kala petrol pump la run kasā mi akhana. Chieina iva ajiva itao Khashimli atam sāngmeida mira. Kha iva entrepreneur bingli ina kahaolāk kahai khalei, chi maram ina kashi eina hāngmiga. Entrepreneur hi kayākha kannākhala kaji hi. Entrepreneur hina kachangkhat society wui key to transformation da. Aja Varivarana somida ishi Tangkhul lairik kathem thangkhamei tarākha leira, doctor, engineer, IAS, IPS, professor, lawyer, architect, even chartered accountant, kachungkha leira. Kha ishi Tangkhulwui khavāt chi khikhala jilaga, lansin, lansin khavāt hi. Lansin khavāt hi ishiwui sangmeikap kaji pheikhangphokna. Lansin kachi eina rāra hi entrepreneurs eina rāki kajina. I can hardly emphasize the importance of entrepreneurs. Aja South Korea wui president mi kayākhana awui aming thei, South Korea Prime Minister. Kachungkhana matheisāmara. Kha nathumna Samsung, Hyundai, LG makashā maleimara, okathuimibingna. Nathumli ngahānakha Japan wui Prime Minister wui aming khi ho, kachungkhana matheisāmara. Kha okathuili Toyota, Honda, Sony makashā mi leila? Hi example akhana, entrepreneur kayākha nākhala kaji. Aja India li, nathum kayākhana president aming thei, president aming makathei tarā leisāra. Kha nathumna okathui katongna shāda lei, Tata jiakha shāhaira, Adani, Ambani, nathum shāserhaira. Entrepreneurs importance china. Aja Manipur li nathum kayākhana governor aming thei, makathei kachungkha zangsāra. Kha Shija Clinic, Classic Hotel, Babina Clinic, nathum shāserda lei. This is the power of entrepreneurship na. Ithum Tangkhul ngaleili hi rāshungsangngai iva. Entrepreneurship hina okathui khangachei khuirāmiya. Kaja government wui tolop la fix. Kachungla machungsangpai, kateola mateotāpaimana. Government wui tolop va khikha fix thei. Kha entrepreneur kha, success sākha, sky is the limit. Sky is the limit. Arui ina nathumli kateonao hānghaira. Asia wui shāngmeikap kaji mi hi Indian da. Arui Ambanis, Reliance Ambani chang. Hi kathāda haophok. Dhirubhai Ambani hi only matriculate na. Ana 1960 li Africa li vālaga Aden li petrol pump attendant sāsā kajida hi. Athang itao Ramyongna kahāng chi, khararchan chi, Makhanwui khararchan, Panwar khararchan chi, ngaraichaiya. Petrol pump attendant sālaga, zingkum mati phangāli pheisā kha, pheikhuilaga, ana Mumbai li unglaga, awui idea chi, kayākha revolutionary sākhala. Indian wui shanao hi shāphangā 500 million leida leira. Indian shanaova sari ngavaiserra. Kha sariwui aman saklāka. Silk sari hi lupā thing phangāli shuita maleimana. Cotton sari hi lupā thing khani shuita maleimana. Kathākha kachānaobing kathāda afford sāhaora. Awui idea chi synthetic. Synthetic eina cotton la raw material darkar masāluimana, silk la darkar masāluimana, synthetic eina sāmira da ana phaningshoka. Ana loan kapo chitharan, awui khikha shakei lam maleithumana. Ava Aden eina hanunglaga arui Mumbai wui apartment building, just single room, room akhamangli pamkasā da, awui apreiva nao khani, Mukesh Ambani, Anil Ambani, chieina awui agato family, family khanina ka akhamangli pam kaji. Ana bank li iwui idea hi synthetic sari sālaga Indian wui shanao 500 million i supply sāngai, only 40 rupees. Silk sari lupā thing phangāna, iva 40 rupees eina yora, khamathāva ngaraichāra da ana hānga. Kha nawui security collateral malei, khipākha mamingaimana. Naolāk eina bank probationer officer akha, KV Kamath, i finance minister pamlaga i samphangchinga KV Kamath. Anaoda ICICI Bank wui chairman kasā da. Awui passion, commitment chi yanglaga chang, security maleila ana loan mi kaji da. Ana loan milaga awui synthetic sari chi, brand name Vimal da haophokda lei chi. Chieina a overnight awui success sāchangkhavai maleimana. Chiwui thili a thihaira, ashi naomayara Mukesh Ambani, Anil Ambani, Stanford University tamkahai US li, anina petrochemical sālaga, aniwui income hi, lan hi, khikha, sorry, nearly $200 billion da ya. Asia li shāngmeikap chi Japanese bingla Chinese bing shāngmeira. This is the wonder, the miracle of entrepreneurship. Athang ina kateo panhaira, arui khikha Honda. Okathuili aja Toyota na number one na, chungmeikap chi car hi, Honda na number two kathāli zatda lei. Honda kathāda haophok. During Second World War, Japan wui government na yaruili petrol hi ration sākahai dala. Raiwui vang shichinra jihaoda. Chieina mibing hi car mathaopaithu kajina petrol maleithuda. Chieina cycle mang thongrokahai Japan li. Chieina Honda hina awui cycle chili motor akha fix sā kajina vai motor, the motorcycle da chang. Chieina motorcycle phaonaida Japanese katongna longngai kahai 120 million mibingna. Chieina motorcycle chi ana haophokte. Naoda ana improve sāluilaga Europe, America li export sāye. Motorbike kaji hi Honda na haokaphokne. Motorbike wui eina aja ava car company leire, okathuili number one, two or three zangda lei. Ithum lairik tamda leikhanuilaga, necessity is the invention of, hi necessity invention of, mother of invention jida lei chang, chithāda haophoke. Kakhaneli, arui ina hithāda hāngngaiye, khikha, ithumwui, athang ina hāngngaire, ithumwui khongnaili yangra. Governor aming matheisāmara nathum, kha Classic Hotel theiserda lei. Babina, Doctor Thabalina haophoke. Arui Shija Clinic chi Doctor Balinawui chi aruiva first private medical college sāhaire Manipurli. RIMS, JNIMS Government College ne. Ana first private medical college sāhaire. MBBS katamnao akhawui fee chi 20 lakh per year de. Shija Clinic. Apheisā kayā ungzangda leira. Chieina Doctor Balin, Doctor Thabalin haophokshap akha, ithum Ukhrulli chikathā entrepreneurship chi rāngasakse kaji hi, iva chi hāngkhangaine. Iva businessman maningthu kada, tarā mahāngluimare, kha miwui success kasā chi i kahaolāke. Thangkha mathangkha, ithum Tangkhul avāramlila chikathā successful sālāk kahai entrepreneurship chi rāsi phāra kaji hi iwui seihāne. Ningshilāk haire, chingri eina ngalānao, ningshilāk haire, ningchāngao. Ningshihaire, Ojā Ram. Nawui shongzali Varena somida khamahai ngasāranu. Tangkhul Leishisak Longwui President li pāngran teosāngaida lei. Kala khanaowali ina chungchilaga hithāda chungchida nashiwui aming hi Tangkhul Leishisak Long Trade and Commerce hi sāpaiakha Chamber of Commerce da homihaolu. All over the country, Chamber of Commerce da zatna de. Meaning ngaraichāye. Tangkhul Leishisak Long within bracket, Chamber of Commerce mathāmeida phaning, ningshilāk haire. Pāngran teo. Thank you so much.